Oh, furak tebetebes ida-ne'e mak ita-nia objetu turizmu. Oke, maluk sira, agora daudaun ami ho juventude sira iha Akrema. Oh, sorry, Atekrú. Kalan ona, ami sa'e iha baru sorin. Sira mak lampu lakan ne'ebá. Atu bá haree fatuk gong. Fatuk ne'ebé mak ita baku lian hanesan gong. Tanba ne'e maka akompaña ami-nia viajen ida-ne'e to'o fatuk gong iha minutu balu tan. Oke, ekipa sira mane. Depois deskansa, ami kontinua viajen nafatin. Ita la husi, ya, foho leten tuan, maibé ita la husi fatuk sira dalan kloot, maibé nafatin. Fatin ne'e pasos ba maluk sira ne'ebé atu viajen mai ne'e mak Atekrú. Atu bele pasa férias ruma karik ho família sira, kolega sira. Bele mai tama fatin ne'e, hanesan mós sentru turístiku iha Atekrú ne'e nian. Agora, ohin ita la'o minutu balun mai foho leten atu bá iha fatuk gong. Ami ho kolega sira husi juventude Atekrú ne'e nian, komunidade sira, ho kolega sira husi Atkoma, maun Abelino Mané. Ita iha hela foho leten ida naran Sohera. Ne'ebé mak sira, ami deskansa lai, tanba kolen, liman kosar. Kalan nian. Sira tenke mai rona istória balun, no mai to'o fatin ne'e atu nune'e lori Ataúro, liuliu Atekrú, ema hotu bele hatene, bele atrai liután turista sira, turista nasionál, lokál, no mós internasionál sira. Ami mak ne'e, kolega lighting man ne'e mane. Ami hamriik deskansa minutu balun, depois ami kontinua fali. Akompaña nafatin ami-nia viajen ba ohin kalan ne'e. Di'ak maluk sira, hafoin de viajen naruk kuaze minutu 10 laran, husi komunidade sira ne'ebé hela iha Atekrú, ho ami mai iha fatin ne'e, ba daudaun ami to'o ona iha fatuk ne'ebé maka naran fatuk gong. Fatuk ne'ebé mak ita baku kadeira, lian hanesan gong, tanba ne'e. Agora daudaun to'o ona, komunidade sira konserva hela iha lutu laran. Fatin ba bele na ba. Fatin ne'e mak ne'e. Orsida mai bele ko'alia. Nune'e ita koko hamriik besik to'o ne'ebá. Atu bele haree besik liután fatuk gong. Fatuk gong bele sai mós hanesan instrumentu múzika ne'e, maun-alin sira. Entaun, ha'u koko atu baku gong, son ka lian ne'ebé mak diferente. Mai ita koko. Oh, furak tebetebes ida-ne'e mak ita-nia objetu turizmu, rikusoin naturál, ne'ebé mak ita-nia bela sira husik hela, mai ita promove, mai ita konserva, no ita loke ba mundu internasionál. Benvindu mai Atekrú hamutuk ho ita-nia maun-alin, ita-nia kolega sira iha ne'e. Abrasus. Oke, koko dala ida tan. Ah, furak tebetebes. Oke. Atu informa katak ohin maluk sira haree katak fatuk ne'e bainhira ita dere ho ninia lian ne'ebé mak la hanesan tebetebes. Mais ou menus, maun bele fó took informasaun uitoan took kona-ba fatuk ne'e, mais ou menus, bele muda mai? Sin, halo favór. Mais ou menus, rona istória ruma kona fatuk Goon ne'e ka lae? Sin, tuir Fatuk Goon, tuir interpretasaun istória. Fatuk Goon ne'e, uluk ne'e hanesan fatuk. Entaun bainhira beiala sira atu halo funu, entaun susar atu konvida hanesan sira atu mai hamutuk, hanesan atu funu hasoru inimigu. Entaun sira hanoin, sira uza fatuk ne'e hanesan goon. Ou hanesan sinál para hodi konvida sira-nia maluk para mai halibur hamutuk iha fatin ida hodi funu kontra hasoru inimigu. Tanba ne'e, Fatuk Goon ne'e, uluk ne'e goon. Entaun to'o agora, sei nafatin bolu Fatuk Goon. Lutu ne'ebé halo ne'e komunidade sira mak halo ka, ou ema ruma halo? Lutu ne'e komunidade sira mak halo. Tanba komu turista atrai tebes, Fatuk Goon ne'e atrai tebes turista, bainaka husi estranjeiru, husi rai-laran. Entaun, duké komunidade sira hanesan iha ninia rekursu. Atau hanesan rekursu ne'e hanesan Fatuk Goon, maibé la iha benefísiu. Bainhira turista lokál, turista husi estranjeiru mai vizita, la iha benefísiu ba sira. Entaun sira, komunidade sira tuur hamutuk ho lia-na'in, xefe aldeia, no mós komunidade sira. Entaun foti desizaun tenke halo hale'u para malae sira mai karik, ou turista husi rai-liur, rai-laran mai karik. Entaun, karik ema ruma mai hakarak atu haree oinsá bele to'o mai Fatuk Goon ne'e? Sin. Kuandu ema mai, bainhira sira to'o iha fatin ida-ne'e, entaun sira husu ba ami dehan ami bele dere ka lae. Entaun ami fó fatin ba sira, sira bele, sira dere. Entaun ami dere ou dala ruma ami haruka sira dere. Oke, ne'e mak dere ka, hanesan fonte boot ruma ba tama komunidade sira mak konserva hela. Sin. Tanba ne'e komunidade sira maka hanesan konserva fatin ne'e, sai hanesan fatin istóriku para konta nia istória ruma ba bainaka sira, para sira mós fila ho esperiénsia to'o. Oke, obrigadu. Apá, nafatin ba, ita baku. Entaun se arte mai baku kapás de'it ka lae? Só loron view kapás. Ita lian hanesan ne'ebé mak ne'e. Oke, maluk sira, ne'ebé maka Fatuk Goon. Fatuk Goon ne'ebé mak iha Atikuru, Atikuru, tanba ne'e maka anu importante loos. Família sira ruma hakarak mai hatuur, ita-boot sira bele atu mai to'o fatin ne'e, bele uza ró ka bero, bele husu ba sira para ita-boot sira mai Atikuru. Iha ne'e komunidade sira mesak, iha ke juventude sira hakarak hanu, han ikan, katupa, iha Atikuru. I bele mós mai atu deskobre sítiu turístiku sira ne'ebé iha Atikuru. Hanesan Fatuk Goon, no mós istória-istória balu ne'ebé antigu iha ne'e. Juventude sira, ou maluk sira bele guide ka lori sira atu bele bá deskobre informasaun balu. Hodi nune'e bele atrai mós ita-nia maluk sira estranjeiru katak Timor-Leste ne'e nakonu tebes ho fatin-fatin istóriku no mós fatin-fatin turizmu ne'ebé mak kapás iha tebes. Keta haluha katak mai atu hatuur, keta atu liu mai iha Atikuru.